Lungun do rohangku ito. Rasa lungun ninna ito ma nian. Na biasa molo tiap martelepon au tu ito, huleseng-lesengi do torus ito. Andingan do hamu ito, borumu nunga matua ningku. Alai pintor dialusi Tuhan do tangiangki ito. Pintor dapotan rongkap do ho tu laengku Situmorang. Anggiat ma ito, sai tiur ma angka pansarianmuna ito, maranak marboru ma hamu. Sahat tu pangarantoan, sai sehat-sehat ma hamu ito da. Ndang pola hubuat mandokkon hata ito. Jadi amang parmusik nami, au dengan amang, ala so huboto ni amang hata i. Aneng marlagu ma jo nian au amang. Ale amang. Ai au suarangku nian standar. Urung au amang. Iya. Itu namanya. Bersama lutut proyekku sebagai peserta masyarakat itu. Ito manjalo, na ito so ito, alana sandok ias do rohangku mambaen ito. Ito bege leng ito las ma rohangku ito da. Ulakhon hamu. Situmorang i. Situmorang. Pas, tanda do memang ito, kompakku memang i jauh. Ai ro do aku marlapak torus, horas ma ito. Oke. Parboru marga Lumban Gaol, songon na mangadopi pesta ni pariban nami on. Paribanku do da, ale, itongku do tong paribanku i. Sala non do di bapa. Jadi tu songon dia pe non pambaen nami angka dongan sahuta ni oma, el, unang ma nilai ni ulos on berko da leda, kekompakan i. Dongan sahuta, las ma roha pamereng hami. Bah, uju do hape omakku mangaranai adat di dongan sahutana i. Ro do hape angka namborungkon nang pe na matua. Ingkon i do pikir hamu da leda. Jadi tung na mulak pe annon hamu tu tano parserahan i, Tuhanta ma tongtong na mangaramoti hamu di pardalanan sampe sahat tu dongan ni bagas mata, na tarpasahat hami dongan sahuta ni pihak parboru. Mauliate ma amang pargonsi nami, pasahat ulos ma hami dongan sahuta ni Sai inang on, baen ma jo sitortoran nami na hombar. Coba tegakkan dulu kepala sedikit. Iya. Nah, i do mangadopi angka amang dohot inang. Ro do hami angka babam dohot omakmu dison, ima na malas rohahon di pamasumasuonmu di sadari on. Nunga resmi ho ito dohot ho lae mamungka rumah tangga, rumah tangga baru, pamuli bagas rohamuna. Na burju do ho ito molo sian marga i binoto. Molo angka boru Lumban Gaol sude na burju do molo marrumah tangga. Jadi sude i ingkon singkata do hamuna di pangarantoanmuna mandiahon maringanan. Eh, oh, dia do. Ibu dia. Godang do mungkin annon ke depanna angka cobaan manang rintangan. Intina holan sada do. Saling percaya, keterbukaan di masing-masing pribadi lepas pribadi. I do na penting molo na mamungka rumah tangga on. Jadi do di ho ito. Ito boru Banjar, Ompu Cahaya do te? Nah. Burju ma ho ito marparumaen on, molo dohonon ma anggi maningon ma jo kan. Nah. Manjago ho laho mangatur on songon dia laho rumah tanggana. Jadi ro do hami sude ima malas ni roha. Na i pamasumasuonmon. Hata ni situtu ma dohonon tu hamuna. Bintang na roris, ombun na sumorop di luat ni Purbatua. Anak pe di hamuna ris, boru torop, donganmuna ma i saur matua. hamu dison dohot kakakmu. Sidohononnami tu hamu songon hata poda, dos rohamu. Umbahen na hudokkon dos, bereng hamu roha ni natuatuanta on mangeahi hamu di ulaonmu, dos rohamu, unang marhata ninta. Unang marhata ningku. Ingkon marhata ninta. Asa saut sude angka na Bereng jau tentong. Ai unang do parsuma ho bagak. Mamereng hami pe angka paribanmu ala naung saut tu marga Situmorang, sai songon na maol ho do mamereng hami. Jadi mauliate ma di Tuhan, mansai las rohanami angka paribanmu. Dung sahat ho ro marga Situmorang nantoari sada mangaluahon ho. Alai adong do hata ni Situmorang on tu ahu. Ai songon dia ma hita marsogot. Hape didokkon hulahulanta on, ingkon dos do rohamu na marpariban. Asa las rohanami. Asa penggeng hami saur matua marsogot i. Hape i dope hudok tu imana. Asal ma huboan anggina i na rohana. Bagak jo ai kawan, ate. Jadi, mauliate ma di Tuhan, mansai las roha, bangga, bangga, betul. Molo menurut na rohami sian Sidikalang, apala paribanmu, sitoho do hatangkon do, bangga do. Alai unang holan dipangkirimhon hami bangga. Ingkon sitohotoho do keluarga on na nipungka hamuna on gabe sitiruon di ari marsogot. Songon hata ni parjamita i do tong ingotonmuna. Na sada, na dua gabe sada. Ate, Elfrida. Yakin do? Unang marsogot ahu, ala kebetulan nga 22 taon ahu nunga saut tu angkangmu. Kebetulan ndang hea pailahon dope tu hulahulanta on. Basa ni Tuhan do i. Walaupun sahali didok paredangedang abangmu, ndang pola pailahon dope. Jadi on pe ate, Tumorang, ai hubereng sansaram, cinta hian do ho tu anggingkon, yakin do ahu disi. Ale, jangan sia-siakan. Patandahon ho puang anak ni raja, ate. I ma sidohononku. Jadi, didok na matua nangkaning huparrohahon hami sian ulaon on, silamlam uruk-uruk, silamlam aek Toba. Dakdanak pe tong ndang marungut-ungut, na magodang pe di ulaonmuna on, sude marlas ni roha. Emma tutu. Asa hupaduahali, bintang na rumiris ma ombun na sumorop di dolok ni Purbatua, kebetulan marga Purba na mangkatai on. Tu toloan ni ari on dipasupasu Tuhan ma. Tubuan anak ma hamu, tubuan boru, donganmuna ma i antong saur matua. Emma tutu. Asa sahat solu, sahat ma tu bontean, tu bontean ni Tigaras. Nunga saut diparinanta ho anggingkon si Elfrida on. Leleng ma hita mangolu, sahat ma tu parhorasan, sahat tu panggabean. Emma tutu. Hata on. Helana, hupasahat ma jolo songon pribadingku, baen ma hatanta Pakpaning, sada hata ma. Selamat hidup baru. Semoga keluarga yang bahagia, langgeng. Burju ma ho anggi tu simatuam, songon burju tu omakta i. Jadi anggi, sai horas-horas ma, sai maranak marboru ma. Na marsiajar do marbasa ma. Ndang pala pe huboto songon dia mandok hata bahasa Batak alai sian ahu. Ala sian do rohangku anggi, makana sian Sinaha i, hutaruhon songon mulak muse ari dauna. Nang pe dao hian alai las rohangku. Sadari on ro ma hami tuson angka na marpariban hita, alai las roha, las hian do rohanami. Asa masa marlas ni roha i, marlas ni roha hita. Sadari on sahat tu joloan ni ari. Songon i ma sian ahu, sehat-sehat ma hita sude. Mudah-mudahan ma hatop ma dapat berkat sian Tuhan i, maranak gabe marboru. Adong tuson hubaen. Saya kira Bahadu. Sai las ma roham. Unang bereng sian argana. Las ma roham anggi. Jalo hamu ma parumaen, di pos pe hamu. Songon didok ni hulahula i suratna i. Helamu ma maniop. Oke. Iya. Lanjut, Mamang. Lanjut, Mamang. Parmusik. Kebetulan on pinggir pinggir lautan, kan? Pinggir Tanjung Katong. Olo, baen jo, intor baen jo na pas na i jo sian i. Perahu Cinta i ma parjolo jo. Jangan dengarkan ceritamu, jangan pusingkan omongan orang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Biarkan saja badai menghadang, perahu cinta takkan tergoncang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Cinta di dalam hatiku hanyalah milikmu seorang. Bahkan degup jantungku bernyanyi hanya untukmu. Walaupun bumi terbelah, ku akan tetap setia. Bahkan degup jantungku yang ada hanya cintamu. Ulang kamu kasih tu orang ini, saya mengalah boru di Bangkau. Ulang kamu kasih mengalah boru di Bangkau. Pusingkan omongan orang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Iyo. Masuk terus. Adong hurang di Pasiran Kelangon. Duit aman na roha, ini dulu motor. Ini dulu. Lalu, lalu, ini ya. Iya. Anggo tu beriman ini nanti kurang-kurang. Susah kan tahan beda. Biarkan saja badai menghadang, perahu cinta takkan tergoncang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Aduh, ini ya, Bapak. Cinta di dalam hatiku hanyalah milikmu seorang. Bahkan degup jantungku bernyanyi hanya untukmu. Walaupun bumi terbelah, ku akan tetap setia. Bahkan degup jantungku yang ada hanya cintamu. Jangan dengarkan ceritamu, jangan pusingkan omongan orang. Yang penting antara aku dan kau. Horas. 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 Udah parrohahon tu so. Jadi na humaksud songon on. Asa tanda ho Situmorang Sipitu Ama, pataridahon ma jojoketmu di pada saat on. Asa hupangido hami na denggan i. Anggo on boru Lumban Gaol on hujamin. Jago dope ngoli on. Yakin ma ho marsogot. Olo. Ingkon gabe siteu do di ho. Ho do supir. Oke, Bang. Oke. Oke, Bang. Na mantap i jo baen asa hutogu jo. Sakundulan on, baen jo. Oke, Bang. masalah pasahatonmu tu na muda. Gantungi ma i, asa adong parsigaretmu annon, pintor hatop annon dipajahit. Hah? Joget di hami hamu, hita na marpariban. Leleng ma hita tong mangolu. Sahat ma tu parhorasan. Pasahat jo hasahatan ni asa sian hami boru. Marga Situmorang. Beha ma nian dohonon. Ale ma ialap. Marga Situmorang bere nami on, gabe marbere hami tu marga Situmorang. Godang do raja i do hamu, ale santabi ma di hamuna. Ala pas muse apala bere nami. Molo pe tung nian, molo hami ndang tarbaen hami songon ulos tu hamuna marga Situmorang, ala pinunus ni Situmorang. Ale boha ma baen on, unduk ni eme do gabena inna. Iya, pasti. Roha ni Tuhan. Sai unduk ni eme ma tutu gabena. Jadi laos songon i ma bere. Molo hami tulangmu Sidikalang, ro do apala di bagasan tingki on, i ma ala las ni roha nami. Mardapot-dapot ma di saluhutna i angka di las ni roha. Bere, nangkin i nunga tangkas dipasahat hami angka dengke sahat, angka na sasahat, angka na sininta ni rohamu. Jadi di bagasan tingki on pe, di las ni roha nami, naung manjalo pamasu-masu pardongan saripeon ho bere. Dohot ni on berengku Situmorang on. Bere, jangkon ma i songon na nidok ni naposo ni Tuhan i nangkiningan. Pahot ma, pajongjong ma rumah tangga di atas ni batu na hot, unang dipajongjong ho di ginjang ni pasir. Ima tutu. Jadi pangidoan nami, saluhutna ma tung godang nangkin angka hata pasu-pasu dohot angka hata poda, tarlumobi ma nangkiningan bagakna hata ni angka paribanmi. Peop ma i. Asa tung anggiat tutu rumah tanggamu on bere, gabe rumah tangga sitiruon, gabe ma na mangkabiari Debata. Didok bere, pinantikhon hujur ma tu topi ni tapian. Tu dia pe ho bere mangalului angka dalan ni ngolu, tusi ma dapotan angka. Ima tutu. Asa sahat ma inna solu, sahat ma tu bontean-bontean ni Tigaras. Di bagasan tingki on nunga sah be ho bere naung marrumah tangga, naung dijangkon ni Debata, sai sahat ma ho tu panggabean, Ima tutu. Tu parhorasan. Ala di pangarantoan do ho annon bere. Tongtong do hami martamiang dohot angka tulangmu. Asa napuran ma tano-tano, rangging marsiranggongan. Molo pe tung badanta annon padao-dao, bere, tongtong ma tongkinta i marsiranggongan. Jadi unang dibereng ho nila ni ulos on. Pasu-pasu nami i ma jangkon di rumah tangga. Sidikalang na di pangarantoan na di dia pe nang na di dia. Na sidohonon nami tu ho, na didokkon nangkin mangaranto manang na tu dia, bere nami Situmorang, sian bapakmu marumpung martulang ho tong tu Sirajoloan marhite Bakkara. Sian na niulimu on martulang ho tong muse marumpung tu Manullang tong Sirajoloan. Ala ni i, manang na dia ho mangaranto, lului ma punguan na Sirajoloan, ingkon masuk tu tonga-tonga ni punguan i. I do tutu bere, nangkaningan pas na manjalo hita marangkup manpadan inganan. Alai, roha ma hita. Sonari ma hudok hatangku tu bere. I do tutu bere, hamuna na gabe sada, ndang dua be. Jadi, mulai sadari on, hona ma jadi nahoda sada bahtera rumah tangga di dalam keluarga. Bere, marsirang ianggo so sinirang ni hamatean. Tong do ingotonmu bere, ho naeng ndang jadi kepala rumah tangga di rumah tangga. Di rumah tangga ni halak ito pe, ho do naeng jadi kepala rumah tangga. Alani i, bere, malo-malo ma ho. Jadi, dohononku ma bere, songon hata ni situatua. Aek ni sihoruhoru ma inna tu sampuran ni siguragura. Leleng ma laengku mangolu dohot boru nami sahat tu saur matua. Emma tutu. Ise do goar ni boru nami on tahe? Masterius. Si Masterius, ndang misterius kan? Ah, master, master. Master yang serius. I do kan? Masterius. Jadi molo di bere nami bapakmu, tulang bona tulang bona ni ari ma nion. Bakkara sirajoloan. Parlaon da. Jadi so tingkir porham ala di pesta on salpu Bakkara da. Molo tu ho, bona tulang bona ni ari. Tulangmu Marbun, bona tulangmu Bakkara, bona ni ari Bakkara. Sahat tu gellengmu, tarida dope Bakkara. Sirajoloan ndang i, maksudhu asa radoti da. Jadi, jonok do i songon ompungmu. Molo ompung, biasana, molo ndang ilean hepeng, i danggur jabuna, tarida do kantong, ndang ilean hepeng. Jadi manja do jolma marompung, da? Manja do tu ompung manre. Sungkun jabuna manang i dia. Sai annon na daon on, boan pe ho pitu jabu ni tulangmu, ate da? Olo, tulang. Janji do ho. Dohot ho ma, ate ito da? Boan tu jabu ni abangmu da? I ma sian hami. Sai dipasupasu Tuhanta ma parserepeonmuna, na so jadi sirang, so sinirang ni hamatean. Gabe horas. Karena abang, adik-adikmu lagi kerja ini di Jakarta sama di Kisaran. Jadi, ini ada dititipkan sama nantulang. Ya, Mak, Mak, kasih kadoku sama Abang Sargon, katanya itu, ya. Karena kau semalam itu ngomong sama adikmu. Tapi kau main-main sama adikmu. Tapi itu pun nantulang maklumnya, karena paribanmunya itu. Mana pun kau bikin sama paribanmu itu, itu nggak bisanya nantulang ngapain ya, Mang, ya. Nanti sehat-sehatlah kalian di, walaupun merantau ya, Mang, ya. Jadi, kalaupun begitu nanti kado adik-adikmu, ya, berbahagialah kau ini nanti ya, Mang. Ima di hata na uli, hata na denggan tu angka poda, tu parumaen nami dohot tu hela nami, dohot ulos herbang, ulos na ganjang, asa ganjang ma tutu barita gabe, ganjang barita horas di anak dohot parumaen nami tu joloan ni ari on. Dohonon nami ma tutu raja nami songon pangampuon sian hami. Asa horbo sitingko tanduk ma inna tu sasapang na ualu, parbuta mangalili, parmata mangalualu. Di balian di Banggagan, di huta marngalualu. Hata gabe, hata horas na pinasahat ni hamuna saluhutna raja ni hulahula nami, ampuon nami ma i, hot martonga ni raja. Jadi, pambahenanmuna di bagasan tingki on, asa dohonon ma songon hata ni na matua na mandokkon, asa aridang tong na marhalto, jolma na marrobean. Horas hami angka hulahula na manjalo, sai tadambai Tuhanta ma singkat di hamu angka na mangan i. Hami sitiotio, on pe non marudut ma angka ulaon. Gabe, gabe tulang. Jadi on pe parmusik nami. Gabe ma. Ala naung singkop do sian hami hulahula dohot angka ompung, baen damang ma gondang sitiotio hasahatan. Dison ro hami tulangmuna naeng pasahathon ulos sitorop rambu, ulos na hapal, manang ulos pargomgom sian tulang. Molo pinaihutihut do sian mulai na sogotan sampe tu botari on, nunga godang be pasupasu dijalo hamu sian angka hulahula. Jadi marhite i ma, sai anggiat ma pasupasu na pinasahat ni hulahula i, ampe ma i tu simanjujungmu, tuat ma i tu abaramuna. Jala pausapusap hamu ma i di bagas rohamuna. Baen hamu Tuhan andalan di rumah tanggamuna, asa gabe rumah tangga na bahagia hamu. Asa ro ma hami angka tulangmu pasahathon ulos on, asa buat hamu ma pasupasu i martonga ni jabu. Jadi on pe parmusik nami. Asa naeng boanon nami ma bere nami on martonga ni jabu, baen damang ma musik na on partusi. anak tubu singkoru. Tubuan anak ma hamu dohot tubuan boru. Pinantikhon hujur ma inna di topi ni tapian. Tu dia hamu mangalangka, sai tusi ma hamu dapot pansarian. Sahat-sahat ni solu ma inna, sahat ma tu bontean. Sahat ma hita on sude mangolu, sai sahat ma tu parhorasan, sahat ma tu panggabean. On pe parendenami, baen ma jo ende